Tata na chire asore na yogotoreka korantige inche weka ka inche ndagende na manyire negenire Yesu tokwerete asomote amanyinga akanyitekera nanjire omwana o na chinguru chao ongisane kena byonsi ase engakeye na manyire negenire Yesu tokwerete asomote amanyinga akanyitekera. Obia nando mochon tata nyasaye buya mana singa nchori bageri gana ande buya mana singa ncho mategereri buya mana singa ncho yobwanchani bwawa borobonge umuyeto twachira sama gorao tworokere nande gwetira somo ikomo chenu no gusaba goito asiri text motoria. Amen. Buya mona abanchu chinga kichinde chingia mone na toire kiabene to anyare kurigereria marikae nande kosemania gwetira say lesson masomo ita gatano no twaikire ande tokwarigania abanchi baita abutore na barabu asiri kuria rero tore no yominto Edwin Momanyi no mwalimu Rose Mongare amona inche Damaris ya choki biya mono naende karibu tonyare gosemani twensi amone nabaseseni ekero mwandrete gotegerera. Amen. Biya mono ona togochaka togwarigania mwalimu Rose anyare gotochakia somo chakano we sabato. Mwarigani mwensi aso amafundisho yechumeye ngamoro kereri waya rero tokari kurigererio okobwatanigwo kwabogeka ukobwatanigwa ngoro kwaguchigwa okwabogeka mboro bono tokari kurigererio okwabogeka buno musaraba ore bugochigoro na bogeka rero tokari kurigererio bogeka nkiemineti tokari gosomeke bungo gyetekana negekorwa saba Efeso 2:13 na 14. 13:14 Baebeso gesieri kia gia kabere egoteba ng'a kurende bono ase Kristo Yesu inu abamwarenge are agori tang'ani mwarentirwe ang'e na manyinga Kristo naki ere no morembe oito otokorete intwe abatwarenge babere koba oyomo agatagora etoto eria yatwatananete eng'encho yaye obobisa. Ngaigo rero nkurigereria tore etoto nero yatwatananete ngai yatwatananete korwa egato echume yengi mabona tochikurigereria ntorore ng'a etote ngai yatorusiri mbware kibo twarenge nande kare twarenga are eke tutare konyora ngereki egere ekero Yesu Kristo agokwasa omusaraba ekero agotobwatani torore ng'a ngai yagotobwatani gochi ngabone gente kenene tokore gochakera ngeri ng'a etokare kwegerigu ng'a abayahudi ntomata abayahudi abutokoroka Jews ase omonwe bw'egesongo togotebigu tore ng'a abayahudi aba Yesu nabachirete engakieri barau nabo bamate ng'a Yesu noyobo boka lakini Yesu noyobo boka arenge Yesu noyo twensi bono tokare koegu bono omufano oyomo tokare gotebu ng'a etagete tuimagine etagete torengereri ng'a bono ntu no tore ase hekalu eri ya Yerusalemu ari ase bagosaba ari ase bagosasimera abayahudi nabo bancheire gosoimi kiagera barabu bamaete ng'a Yesu noyobo ng'a igo bono hekalu eri nonya Nyasaye noyobo mbara ubuka bamomanyete ng'a bono ekero ore omonto isiko omonto bw'ebisaku bono Gentile ase omonwe bw'egesongo aya bono tobweneti gosoima Yoma watabigu bono toise ase okomanya etoto eyenge etoki mbobeki yabwate etaite torengereri ng'a intu bono tware ng'a nto bebisaku twaikire ase hekalu ya Yerusalemu ime nabo igote bono abanto bagosaba Nyasaye naye ase omoyo ime nabo otamanete kabisa otaete ng'aki bono ngokora na inche nsoe maria inyikona inche nyibunga ng'aki bono bagosasima Nyasaye oyo na inche nimosasima naye nabo obwate okogania oko
kama watebona ngarakini gogochi kurigereri kwa makora ng'etoto nero etoto naende nabibwata agasaini okabateba ng'aki abantu babisa kumbaga neirimba iga ng'aki orenkereti ore igu bobe mono wasiekeirwe siko bobe wasiekeirwe bono Paulo ekero agotosomia ase abayahudi ekarate togotorete egere toche tomanye toigu mono ing'ange entoki etoto eye mbobe kiabwate ata etokare gosoma amasomo ya echume engima korwa ase abaefeso 2 gochakera 11 mpaka 22 amina ng'abo amang'ana ayo nagokwanirwa onsi pi magoteba bono ng'a ase obweng'e ing'o ogoeta noko kwarenge ororo ng'a omosaraba etoto yabekirwe bono aye tokonyara gosoa gochima ogotanga oko ng'a Yesu Kristo ekero agokoa omosaraba ngogosaria akare ng'a naende obogechani mbwarengeo gati ya abayahudi na abanto bebisaku naki gekora bakare gotebi ng'a abanto babisaku mbatakeirie ekalu eyemi toigosoa naye nogosoa aye bono ogoeta korisiku kwarigeria kwa amakumi ng'a gaki gosasima oko nokuya lakini anga naika lakini bono tori konyara gosoa ng'a bono ekero togosoma ntorore ng'aki bono Yesu asaritie obobo bwonsi ng'a naende abayahudi na abanto bebisaku mbanchaine babwata obogechani obonene ng'a naende bono Yesu Kristo ekero agokwa omosaraba ngobabwatania akare bono aye ekero ore omonto bwebisaku ore are korwa ase ogosasima oko kwa Nyasaye buna kogosasima abayahudi bakare komosasima ng'a bono Yesu ngocha gosaria aro obobo obu bwarenge obogechani banto bare korokana amarieta ng'a aba mbarogete abayahudi ng'a aba bande bebisaku ng'a mbarogete mbamanya ng'a obwanete kwaroka enkoro yago naboigo bono bakare tokare gotebi ng'a Yesu Kristo buna agokwa omosaraba aye onsi pi akayasari ng'a engo gochakera bono gochibosia abo buna tokorigereria ne introduction tware korwa ng'a bono ngoyarora tore ase obogare egere to understanding ng'aki obogechani obo nobwaki bono bwarenge nki bokobero naende ng'aki Yesu akobosaria igorari ase omosaraba amina amina bono nyondo bwata okomenta abo omosaraba ngose no gaigonsi naende eresire omosaraba oyo obogeka obo bwaye obogeka obo bwaye na nogo obogotoreta amo bwatobwatani intwe ase intwe muna mwanya bantu na gotoreta amo naende ang'e na Kristo kiagera ari gatigati ase omosaraba ase nare ebutoranire aiga ase ebutoranire no togocha twomerana gatigati kwarukorwa moina igo obwaro obo naiga twarukorwa omoina twaumerana gati aiga na chinsi chikona chionsi chiense okemwanya bantu gwetera omosaraba twabekirwe ekobe egento ekemo twabekirwe kobe egento ekemo inche bono ekero ngosoma igoro ya omosaraba oyo nainyora obwanchani bwa Yesu obwanchani bwa Yesu ase nare egetabu omwarimu getabu kia Saburi gegoteba Saburi 3:11 na 12 igoro yo omosaraba oyo inche nkomochi korengereria obwanchani obo bore ase omosaraba nao bokengaine gabu soma ngo bune goteba 11:12 omwari egoteba ng'a koreng'ana buna igoro ere are mono korwa ase ense nabo igo obwanchani bwaye bore obonene ase abanto bamoirogete amen naende koreng'ana buna mocha ere are mono korwa bosongo nabo igo omonene akorusia ebibe bia abanto korwa ase tore biabera are amen amina bono narengereria nareta ring'ana eri ria obwanchani obo obonene bwa Kristo borugoro gotirana gotirimboka naende bwaenda obogeka bwonsi pi kwaboroka mochana na bosongo mocha na bosongo eyi bono east to west mocha na bosongo naende yamana korwa okorugoro bakanza obu no obwanchani eki nekerengo kia obwanchani getabwati mopaka bono ekerenge eke kia obwanchani kiamana koba kiaira naende eshape eri twarukoresa ya ekrosi ena nabo omonene okogani kwaye na obosibore bwaye bochete ase ogotobeka amo no ne tote twateba yamana korwa oya yasibigwa yasirigwa twabe egento ekemo totaikororana muna maiso are tobauti na nwarugete twarugete amina amina igo rero amaene buna twachakire nabere igo ng'ana ki omosalaba oyo nigo gotokonya gokora ki koreta amo keri gekorete ki keri giasaberekanete gose keri giasirete gose keri giataranitwe igo bono twarorire igange entang'ani nkeri ng'ana ki amaene abanto bebisaku banyare bakoretwa amo n'abantu b'abayahudi gwetera ase ki gwetera ase omosalaba tetosome ekebungo kiegotora abaebese eywo 2:11 mpaka 12 eri twachine eri tukorine tororeng'ana ki naki abanto aba barenge kororwa aba bebisaku abanyare bakoretwa amo
amo n'omusalaba oyo Yesu Kristo naki barenge kororwa buritang'ani igwa buna Paulo akare gotoinyoria ase aywo inyora buna mwarenge kare inwe abantu bebisaku ase ching'encho chiomobere mware korokwa abantu batarogeti na baria bakwaruka ase okwaruka kw'omobere kogokorwa n'amaboko. Verse 12 yagoteba ng'a inyora ng'a engaki eria timwarenge na Kristo nigo mwatananegete korwa ase obobiare bwa Abaisraeli abegeni bokobwatana kwera motarenge na gosemeria konde na motarenge na Nyasaye ase ense. Amina. Igo nkiga iga togotebiwa nki Paulo akare koinyoria abana babebeso tari mang'ana Nyasaye obachorire naende obaretire amo n'Abayahudi egeko ekino kikerenga kiarenge ng'ana ki Nyasaye nabwenete goikera kero yomo ito gwetera ase enyomba yango y'Abayahudi korende Abayahudi aba bagaikara nabo bakeigwa koigwa koria oreu ng'a amaene Nyasaye otochorire okora nintu tokara bono bakeiba mpaka bakebekera ebitango gete bakarora ng'a bono Nyasaye okorire ki obangire lakini mbachi komanya ng'a amaene omoroberi o Nyasaye nori ng'ana ki niga atagete anyare gakobabekerani amo gwetera ase ng'i ase enyomba y'Abayahudi bono kio getoroche ng'a ekero yaba buna yaba Yesu Kristo akanyara gagotomwa erinde tunyara togora ki tunyara tokobwateranigwa amo gwetera ase omosalaba. Igo omosalaba ekero tokoigwa omosalaba abaminto titoira buna necheche omosalaba emine tinkeri ng'ana ki amaene kera ekemo keria obwate gose keria obwaterete buna inche bene nigo obwanete kogetiga ekero okorora omosalaba kwamanya ng'a amaene omosalaba oyo nigo ogerete ororo ase eng'encho yaki iyo egento keria mbwaterete buna inche bene na keria oyo ominto abwaterete kero kende okora ng'a eke nkiatana na obwamate bwane amo nere egento eki obwanete gokora ki kogetiga ase eng'encho amaene kikwamanyire egasi yaki y'omosalaba. Igo bono iga abarenturwe ang'e na Kristo emineti ng'ana ki amaene abanto aba nigo baatananegete naende mono egangeri Nyasaye atagete kobaikerani gwetera ase enyomba y'Abayahudi tiachi goikerana bakikagera ng'a omwana Yesu Kristo ochire oitirwe arai ase omosalaba. Igo bono omosalaba amaene nigo emineti ng'ana ki gaki Nyasaye orure obogima bwaye na nchire ndete eyo are gokora erinde anyare gakwirani amo. Igo egangaya Nyasaye buna togenda tokorigereria motu nkorora tore ng'ana ki Nyasaye nigo atagete koba konyora omonto oyomo omonto oyomo okonyora kagoikeranigwa ase obonene bwaye oyo ore inche amo naye omotegeri naende mono onyare gokoigwera ogwancha kwang'u kwa Nyasaye. Yani buna amabera omonene na egento giogokumia amabera omonene onyendirie atari gosoa ime ogoeta nokongocha kwera kwarenge yani omwaka oche na omwaka ogende egaye bwemanyete nang'aki gaki baria bari abachore bari Abayahudi barabu nabachore ntoikobaika ang'e kiagera etote rimorochi nerikire baka esaini enene bori erikire ng'aki strangers mwancheiri mosoaini abageni mobwenereti mosoaini yani abageni yani mwete gochioriete abageni ndirang'e ekero okorirana rire boronge n'abanto bari abasirwa ntosireti ntu n'abanto abaronge kemobere gwetera chinguru chiabo gwetera gotamanya in fact inche nkokerigerania no gotamanya bono lakini amabera Yesu narari ng'aki oroche bona ari omosalaba okoreta amo mpaka abantu bari baroche kaina na abadui ba mirere ababisa bakare na kare bono tokore gotebiwa bono ng'a abantu abekero barenge are korwa ase Nyasaye igo barenge abageni gochia ase chiire chiri Nyasaye aruete mbora toiso koirana amaigo omochakana koinyora tore ng'a Nyasaye naruete chiire gochia ase Abraham akamatai ng'aki namokora namoseseni ng'a bono ogoseseni gwoku aba barenge abageni gochio ng'a naende abana ba Israeli okora ng'a chiprivilege nchire babwate ng'a bono aba bande barenge abanto bebisaku ng'a barabu mbabwate buya obo Abayahudi babwate ng'a barabu mbabobwate bono Nyasaye okare kobareta amo ng'a nonye Nyasaye oyo mbamobwate ng'a lakini ekero Yesu Kristo aria agokoa ase omosalaba iga akobareta amo bacha batwara Nyasaye obobisa bori bwarenge ororo ng'a bagona korokana oyo ninki bokarwa igoro ase eng'encho yaki ase eng'encho y'omosalaba. Ng'a naende ntoroche ng'a okobwatani bwa nkoro ororo okokora ekeego kia Nyasaye korwa ase omosalaba okobwatani bwoko bono ng'aki kware eduni gwakoroche okobwatani bwoko nkoring'ana ki eganganya Nyasaye buna Nyasaye are oyomo Nyasaye Tata Nyasaye Omwana
nyasaye omoika omochenu tokonyara gogaroki tokonyara kobarusanania ina riganga nyasaye yani nyasaye no bomo igo natagwati kerikia muna giasarigete na twekire korora kurumaga gankiringana ki abana baba Israeli nigo beyanchete mono yani okay yani chira chiri amasini ali ba nyasaye abalierete buchia sa abantu bonse bakaramuna na yabo boka bakaya tuara barobuka bakabona bakagera bakatwara ibitango binde bitange ngo chikobirira taro chimoto kemo kyabo twara nkeringa igo barugete barobuke okwaruka ku mubiri na twasoma lakini mbaji kumanyanga amaene nyasaye gentate gete kwaruka mono kiaro kebonte kwarukigwa nebirengererio unyara gokumanyanga naki amaene nchibona tali nchemenyete korende ningomenyete Kristo menyete igo bono baro bakaira ase chinguru chiabo bakanyara bagokorera ase chinguru chiabo nga amasese ni aya maene na yaito tokorwana ligo liwaro bono nyasaye ochire rende kokoraki gotomira omwana wa Yesu Kristo erinde kobatebia aya eganga buna yarenge neye amaene abantu abebisa kuno baro muno bakaroteki no barabamo na intwe igo bono emusalaba no kiobere toro na inde okino kiekewa kirikio musalaba nga maene nyasaye nigategete obomo bono okobwatani bwoko bwaretera abantu amo buno mwalimu atatebiri oyo orenga omobisa noyo buna abantu barenga ababisa obo bwatanirie amo bono tokere kuburi bubono ng'aine okobwatani bwoko ng'ekibono gokororekana ondona gotwara omobisa omaete omobisa obugoreti omosigo omorito naboigo birio bwate obobisa n'omonto okorigeria omonto buna akorora anga bono namorora ng'akina ibuga kaira nego chimaega igakoirana anga bono nanyora kende kemorusia omaete twaigure bobe ekero bwate omobisa tomaate bono ng'okobwata noko ogokoruswa yonse ng'okobwata koike ng'a gwaikiranire goikebe ng'a ayori ogechete oyonde obo barora omobobwate goiko obo beke ensemo keri kiare kogera gekogera gekukubaite nano matendo gochi giaitania abantu binte ebike ondakorigeria omonto matanga ki bonabang'ina nabwo abakong'u boria akorigeria magota akuna tamari siabeka akagotia kabuyeiga iko banakwerora mwachaka gweta no maite na kugoka bwate oranyana kugoka bono omaite mwachaka gwetana ondo uchikorigeria abeke yangenye iko banakonyorora ngakyocho na nogotara akwachenchi bo ebintu ebisini ni non issues ebintu bitabwenete kobororo ngabono ajeriri kwa okubwata no kekero kwachire ekero kwagoitabirenire ekero yesa baretiramo isinginjo y'omusaraba omaite nga turi utaka korora yanga chia Damaris aye gokorige kwara Damaris omwana onyasaye gogo chikorigere tokora yanga nyia ya muntu igokore kora nga my sister is very smart tori korora kende toikora nga iga kwerorera okuna kuko bwatana nga bobo bwonsi obo biso obwo twara senkora ya butabwene tikobo anyway igokorwo kwama gutwara ubwanje amina yani okwenyara gento ngigitangite na no gusagusa kumusagusa nengoke enkore sibugite yani obwa ene obuya bwa nyasaye bungana obuya bwa nyasaye na bungana go mwalimu bona ego korana obo gechani buri bwarengo gati ya ino mboyo boga ebo itetu ese ile maliko wega tana ebo itetu obo bisa boga itu amina igo amaene muno muliki bwere seni ale goteba abungana ki okubwatani gwoko tikori okubwatanigwa nigo gokororekana ekero omobwatani oyo omobwikanisa akobeka ensemo kende gionsi keria kiarenge omochando obaatananete na komoitabirana ori omwabo buna omwanchwa omwabo oyo ogoitabirana ekewa keria airwe igo natagwati egento gaiga tobwan twegeire omosalaba ogotwegeri nkeringana ki amaene kende gionsi keragere tomochane nomogisangiona ase ekanisa amaene nabegente kebwanete kebekwa ensemo beko omosalaba bosio bwao manyang'ana ki Yesu Kristo orure bionsi ase eng'encho yaki yoba mobo igo bono gaki kende nkiyo na intuna mwanya bantu tobwane teneni kinyare gekoba nande toto gose getwatanane gwetera ase eng'encho yaki yegente kimbwaterete ikiranyare gekorusio bwa Mateo bogosoba mobo obunyasaye anyare gakoreta gwetera ase omosalaba igo bono abaminto tiga togendera gosesenigwa buna togenda tokorora amaene titote chigendera chiragere abantu bakoraki banyare bagwetana bosa gose bachaye omosalaba and
toinyore buna Kristo ero omonyene nero oretete obomo naende Kristo nero orabogendereria nero oragere bogenderere naende omanyete kerechane tarairi nabagotaka naende gosarania Sure. lakini chinguru chia omonene nchibwete bionsi Sure. bono Aya, gotagora etoto egwatanana. Bono ngochikori ase oboime ntoto kieye eyemo yabe ekwanire ase abantu aba Abayahudi bare gotumeka gotanga abantu baki bibisaku. Okay? Aya, egento ekemo twanyorire abwo gose ntete twasoma abwo ekemungo kia 11 nokwaruka. Naende mono ase eng'encho ya okwaruka oko bono gokaba muna nogochika. Namaene onye twarukirie ase omobere igo bono aye tori monto Moyahudi. Aye bono tobwenereti. Igo bono nabo barenge gotumeka ogochika oko ng'amaene muna nokio egetango gose noki kiarenge enchera yogokora ki yokonyora omaseseni gwaya. Lakini rende noki togoteba gochinse ntete tosome 14 na 15 muna Nyasaye agare gotomanurera naki ere nomorembe oito otokorete intwe abatwarenge babere koba oyomo agatagora etoto eria yatwatananete eng'encho yaye obobisa ere ase omobere oye agasiria chinguru chiamachiko na chiemeroberio yamachiko erinde ase ere omonyene atunge oyomo omoyia korwa ase baria babere igo agakora omorembe igo gaigo gochika gwakwanirwa nogochika kioko tari amachika ari 10 ya Nyasaye onyare koba na maeta bange baito ngocha twatumeka ekebunge twateng'ana ki bono omosalaba omaete buna ochete bono amachiko Nyasaye gakorete ki iga yatugirete are ogokwegena ne bono okwegena Kristo bono naende nenkoro bono machiko tabwati ng'encho bono inchiri swali richa iboriga nakire ndo okora omanye ekebe okogera ekebe okomanya gwetera ekero gwasariri ichiko kiagera kero nkwenda richi gonte toiba inkoibe gona amanyire nakoreki nakorire ekebe igo no negochika konde kwa gatano kabateanga tobaisa koreki abana igwera abaibori baino gose sika abaibori baino igo nate gwatse kero ntari kuigwera abaibori igebi nebi nakoreki nakora igo gochika Paulo akare koinyoria aba into twense asobwamo nkeringana ki ogochika gukwaruka kumubere igo banyarete bagotumeka mpaka ekaba bono ng'a nokibono kiarenge ekerengo kia abantu bari bakora ki batete ogoseseni amaseseni ya Nyasaye lakini bono ogochika okuba gakobeka mpaka gekaba muna nobobisa bono ene yagerete Yesu Kristo agacha kobate yaya bono amaene ogochika gukwaruka kumubere yaya tari koroku muna mwambu kobekereire okunagotinda cheirense abantu baracha asende gwetera ase okwegena na kubwata amachika ariang'o Anyasaye 10 igo tari amachika ya Nyasaye 10 akorete ki anyarete kagotini kagosukerie ensemo lakini anchiri swali richa abaigeni baminto kero kende ntete toborani gasa abari masobwamo nebeng'ana ki twamanyire amachika ya Nyasaye 10 lakini amachika ya Nyasaye 10 igo tunyamanyete twase birengererio lakini tutamanyiti eganga yaki ya machika aya mogweka no mbiyante mbaye nori omwana ori omumuro omonda ochita ase Yesu akamubori tata na kingokora nyore obogima bwaki bwakana kare Yesu akomubori riswali eri moiga ng'ana ki no maeta amachiko akamatebi ni manyita amachika aya kuru bwana naki kuru bwana oboke iga kanyara akomatei gwakorire gento kire ng'ana ki kere buya bono genda bono oni kerekemo erindo nyara gokora ki obagira abataka ebinto ebio onyara gokora ki nyara gokombwati nigo torochwe momuro oyo niga agechatigwe akaigwa bobe sana akaonchuka kurwa sobosi bwa Nyasaye agakora ki akagenda ine na inche diswali ane ndiringana ki nebenga amachika ya Nyasaye twayairwe ntoja bwatete lakini nigo tokoja kora gwetera singuru chaito mpaka yaba muna negetango getango nchira kiye yani richikori erimo lyabo ligote inga timba isa koraki timba isa kuiba gose timba isa gutumana okay lakini na inchi nondega igamanyekanete ngagaki mumuro yo musawo yonkororekanari chimba ko cha baiske kunya kumyokani ali n'abaswati bono ebabuna negetango getinga manta abone bagotebana n'aba Kristo bare nande babwate chira cha Nyasaye n'amachika Nyasaye lakini amachika imbali okaraki baliko yaigwera gose baliko yaba muna negetango bono koreta abantu aba aso gutoreka egaro kuno kugo chika toira ase egetabu ekene kia Matayo 28
19 mpaka 20 ngagenda mubakora abatomu asukuba batisa bono yaba muna negetango kubakora abatumu asengenjaki na irugo chikoko na namano yaberengana yaberengana injitindi gokorera asengenjo nigo ngubwateta asibirangera lyo lakini gotakala tiki gotari gokorwa gwetera singuru chenya sai abarimu tomentera ngabo torengana ki etote nyasaye ategeta aguri ntoto kiechi na tomentera sobwamo nchibona natageta goteba omaite nintu twagerire baka amachika ya nyasaye akurukugo agochayo agochawo ese ngentu twayochogananirie amachiko maite garingi mara kabiri naro ari kuruku morolo ajwara amachika ya 10 na naro yakuruku ceremonial law atwana ngagota bigunga gara amachiko for ordinances amachiko yemeroberio arengete Yesu yarenge meroberi bune ibintu bikokoru aso sasimari gwekaruri yarenge enseyi bone ekaru yarenge enseyi ingekero wika okomoti gandu example mwekano ingekero kogenda kurwe offering yawo kergo chikoru sacrifice ni sadaka ngago ikoete ingari asekaru isikaiga tosikorigererie sangi chori buna yarenge desert yarenge chirumwese totewa out code there is ina holy of holies acheno asache numono ingabona ririo otaita kondo chikure sadaka kiagaramba abagachire chiprisi agachire botando abakwani aga pese ningare kari ngakabwata amache ngo ikoisabe oikosibia maguru omanya kurwe sacrifice eyine meroberi yarengete Yesu Kristo nga engondi yego chikonyenyu nere egotebwari I think John 1:29 nere manu yengondi ekorusie bibe bono noro chama chiko bunayu muntu utare kokora kendo tabwatitia machikaya naende abayahudi baya etu egera abaraye asoko sasimari asekaru bamaetenga engondi nere gocha uyuri Yesu Kristo gocha gukwase nje yebibi bono bakamakoburukania machikaya bakaburukanira machiko 10 onse bakayabeka akaba yabo bono maeta abantu abande bono bali kurukunga nabibisa nonyamba ono iga nonyora omuntu bwekanisa chikanisa anchirororo noani ntu abanyene akagata ingomanyete amachika Yesu tayakoretwo omusara lakini ayakoretwo omusara nari utakatosoma Barumi 3:31 Abarumi 3:31 21 31 ne ntua unchoire amachiko abebosa aso kwegena uko ya taibo nigo tugwanchirana amachiko nabo igo amachika ya nasa lirimo igwete soma ngo 7:12 Abarumi 7:12 yakotebanga nabo igo amachiko na amachenu na ogochika no gochenu na ukwaburonge na okuya nabo igo igonga machiko tasaliri intu ni intu twakorire ugochiko kwabeire etoto etangeta abantu bande ngamba abase kuika guchiari bachikomanya nyasaye ototenene gisieri tobatange ndo abanyane ntoribasa amina nyasaye toko amina amaene ngona boturuche twaegeira abunkiringana ki ngamaene amachika 10 no akaleteki noari asta yagochia na nabatikale tokoraki koba riswali riane asoro motegere na incha asende ndiringana ki ine nandi turabaise gutumika amachika anya sae koba etoto naki turayakore abetoto gosebe getango kurwa saba minto neri ekerongo kwana amachika anya sae lakini ndari ko yakora buna koraki buna bwenerete yani natagwa am not submissive tindi ko koraki tindi tinyerweti erinde ndau na nyasaye gose Kristo yakoreteki unyarete gakuyekirania aiga sense yakogera nturucho umusacha biye kuikiranitia amachika nyasaye bunebwenerete Yesu Kristo mwanya bantu nde bwensi ugweta asebibe tukunyara kwikirania guchikwa nyasaye nokyo kuroche turanyara ko gusalia na namano iganga ekero twagusalirie tali ni ntutweka togusira igo tukubeka na ntikabere muna nege toto tugutanga abamintu tunya tugusira amen gonya sato konye indi tunya tukwegera ime ya Kristo tunya tukubwata machiko na anda machika ya taba na netoto igutanga abandi amina Yesu umurandi abo morembe nane korra tuli gintu kindi gaiga ine wona igo maete ese tomeyete ni seye yoburro
Nabo igo. omorembe otakorete ki Otaiyo. otaiyo ninki iga igo mwarimu kwaroche ng'a yeso omorandie bwa omorembe Omorembe. Ase Abaefeso Paulo natũranderetie omorembe ande omaete gakona goteba kera ase na omorembe one nabatigeire bono omorembe oyo Yesu Paulo agotebia Abaefeso iga iga na omorembe ngose ring'ana ngototeire na Nyasaye omonyene agoteina omorembe agotoa toriori buna mwanyabanto gose ense eranyare gotoa amina omorembe totanyare konyora ande onsi omorembe oyo ngento ki omorembe na obosibore yes oigwete muna kende nkiyo keragotange kokwana oyo gose kokwania oyo mino gose komoeresa oyo mino igoro ya amina omorembe getoigwete okorukorume ogokoa obosibore ase eng'encho Yesu oito natokwerete twensi obwanchani bono omorembe na obwanchani bikare kogenda amo obwanchani bogocha bogoiteka bwoka kiagera Yesu oito okobwereire naende gakobwereire okobwereire bitango bionsi buna twabisomire korwa motu okorora obobisa obomboiyo kwerora muno ogore buya kobua oyonde tikeiyo bono na omorembe gete tata atotigerete naende agenderete gotogotoa buna ezawadi kera rituko buna ng'aki ekegwa nero otoete chingaki chionsi totaikoigwa naende totaikoba na bobisa boragere monto onde anyare konyara gagocha gose otasoegatia abanto kobaetania bono tomakora ng'a Yesu oyo oyo ore omorandi bwa omorembe omaete ng'a nere omorembe amina Abaefeso 2:14 tusomera Abaefeso 2:14 egoteba ng'a naki ere na omorembe oito otokorete intwe aba twarenge babere koba oyomo agatagora etoto eria yatwatananete eng'encho yayo obobisa ng'a bono Yesu oyo ore omorembe agatagora obobisa obo agatoreta amo akabeka omorembe akamanya gokora egento ekemo agatonga mbora ngosoma tore Yohana 1:3 ng'aki agototebi ng'a ebinto bionsi bire ense ebi biatongete kare tokonyora obotongi bwetang'ani okoboko kwaye kwabwitongete egento nkiyo kero ororo gekororekana etatongiria amo na Kristo nere otongete ng'a naende Yesu Kristo ochire omosaraba bono naende nkototonga akare oboya amina akare korosi omonto oyomo babeire omonto oyomo ng'aki togosoma ase Abakorinto entang'ani 5:19 Abakorinto entang'ani 5:19 Abakorinto yeritang'ani sana 5:19 egoteba ng'a naki gose timomanyeti ng'a emebere yaino na ekaru ya omoika omochenu ore ime yaino oyo mwairwe na Nyasaye na inwe timori abaino abanyene nabo igo bono egento natagete komentera abo Yesu Kristo ekara aretire omorembe aretire atongire omonto abeire oyomo iga kare gotobwekani na ekaru iga kare gotobwekani na ekaru bono tomaete ekaru ebwate chipila nabebwate chitoto nabebwate kire ensemo kire omonto aroro kire ekemo kebwate erori yaye ase enyomba egiokoro kwekaru ase obwagachi obo ng'a nabo akare goteba ng'a ekero omoyahudi na omonto bwa ebisaku achire amo nabo bakobekana buna ekaru oyo yaani bisoanaine naende bire perfect bisoaine naende bire buya ng'a nabo bono akare kobwekani ekaru oyo naende amanya goteba bono ng'a ekaru oyo tari ekaru eria ere static eteneine ekirete igo ata ng'a ekaru oyo iga egokina ng'a igo bono ekaru oyo tokare kobwekanigwa intwe buna abakristo bono twarenge aranto bebisaku twaretirwe amo na Abayahudi igo tobwekani ekaru oyo ng'a goika tokine ng'a naende enchera kiye bono torakine omanya gototebi ng'a goika totwara omorembe ase gatigati yaito ase abanto bonsi goika totwara omorembe ng'a naende tobe ang'e ase okorandia enchiri eyaki ya omorembe tosogosoma Abaefeso 5:1 ntori gotebiwa ng'a ebikoroto bono tokobeka the gospel of peace bono Abaefeso 5:1 totare koyenyora goteba ng'a Abaefeso 5:13 ase ayo bogoria ebirwanero bionsi bia Nyasaye erinde monyare kwamererania ase rituko riobobe na kumoikeranirie onsi motenene tinena gaki mweboyie ebinama biaino na ekeene na kobeka oboronge buna engobo yekioma ase ebikuba biaino na gosiberwa amagoro aino eng'encho
yokoba ang'e eyo twanyorire ase enchiri y'omorembe. Nabo Amina, igo. amina, Bono amina. nabo igo. Ng'a goika tobanya koranda enchiri Y'omorembe. y'omorembe. Nki eyo egototebi. Yesu Kristo nero orenga omorembe oito naende akareta omorembe agatoreta amo. Agakorero igo omorembe oyo ogendererete. Tokina ase omorembe oyo Nabo igo. tonyogendererie. Naye toyogendereria aya nainche goika togendereria omorembe oyo ase chingaki echi Amina. omorembe goika otoko Amina. naende omorembe oyo ogocha goetera ase Amina. Amen. Ya, ekebungo tu naende twebire kia maana mono. Yohana 15:mirongo itatu na isatu. Yohana 15:16. 6:33 16. 16 Yeah. 13:33 Yes. egoteba ng'a aya nabatebirie erinde monyare koba n'omorembe ime yane ase ense monyore emechando korenderemia emioyo inche nabuire ense. Amina. Twatebiwe ense ntonyore emechando. Igo bono kende nkeyo bono ase giaikire nang'aki twatebiwe buna noe emechando tekogera tobuna omorembe oyo twairu. Noe na emechando omorembe oyo oiru kiturigereti Kristo orio oyabuete onsi etokogenderera koba n'omorembe oyo atoire omonene agendere kobwatisikera oyomo ase eng'encho ase esabari tomenyerete ya obogima etotebirwe na emechando ero nebo ntogwetanga korwa emechando lakini nebo ororo Kristo agotoeneki nang'aki Oyebuire. oyebuire Oyebuire. Igo omorembe togokwanera abaminto temineti ng'a n'omorembe oyo tokonyora korwa ase ense n'omorembe bobogotwererwa korwa ase emioyo yaito naende n'omorembe bogoiguanana na abaminto inki nakeba emechando neba buna erabe aye nore gokonya oyomino buna Kristo arenge gokonya abaminto ekero barenge ase ense iga inki nakeba nyorekera arenge gochandwa nyonekera are koramwa ari ase omosalaba takwanereti banto bari bobe kiagera ng'a naki niga abwate omorembe oyo arai ime bono naki agototaina intu bono totigeire omorembe oyo iga inyora nyona abarokiwe ekero Yesu Kristo akure abarokigwa baye nigo batamete bagachi bagesiekera igo ase eng'encho emechando igo yarenge bono barore ng'a Kristo ominto okorereki okure bono abarumi aba nabo barachi bakoreki batoite bakaenda bagesiekera Yesu Kristo akaboka akagenda igoro akairana akaigwa mamulaka bono agachaka bateba bono gakigwa omorembe okoreki oba ase more nokieko kebunge eke kia Matayo 28 agotochikera bono agototai ng'a nairwa okobua igoro narai igoro na ense igo bono gakitwara Kristo oyo ense nekomiga buna erakomige notwerere korwa ase ebirengereri biao naende mono nokora egangeri yaye y'obwanchani ekogera ase taiyo toroche ng'a obwanchani bwaye borakoreki borake ase eng'encho emechando yatokire ase ense iga actually nigo oragendere kwancha abamino ase eng'encho yaki nigo oreme ase obwanchani na obwanchani twarorire Kristo. Amen. Igo naki togenda togosegetana tonyara tokomanya Kristo oyo na Kristo oyo n'omorembe. Nabo igo. Ekanisa ekaru enchenu ekomwarimu ogekwaneire lakini ntaete na inche nkwane genteke nkiri ng'a naki iganga ya Nyasaye buna ririkara are gotebia abana b'Abaisraeli ng'a nyagachire ekaru erinde nyare ng'okora ki nyare nkomenya amo nainwe iganga enene Nyasaye arigeti korwa ase ekaru eye nokomenya amo nang'u amo naintwe naintwe ase egetabu twasoma kia Abakorinto iritang'ani 6 yarenge 6 verse 19 yaroteba ng'a intwe emebere yaito nere ekaru yang'u igo bono Nyasaye genta arigetie amaene enkoro ekorete ki enkoro etwererete gose egweitia anyare gakonyora ribaga anyare gakomenya ime yao anyare kagogworokereria anyare kagogosomia amang'ana amange aito tamanyeti igo bono ekaru eye egento Nyasaye atagete nkeri ng'a naki amaene Nyasaye narigetie anyare gakomenya amo naintwe titotang'ani kende gionsi ase amagima aito tetotang'ani Kristo anyare kagotworokereria na tumwarigania ase obogima bwaito naende togendere gokina ase omorembe oyo iga iga ase okomanyera ng'a amaene nogenda togokina ase Kristo gose na Kristo nare ase ekaru yao naende ekaru eye ninche amo naye amaene nekero okomaintain ki gose ekero okogendereri ki omorembe bonekera abunete chimbago chionsi rende chiri chiare gotoretera obobisa gati y'Abayahudi na Abayahudi na ababisaku nebisaku nkirende orocha atabwerete bono kareta obomobo ekanisa enchenu ekamana korwa ekaboka bono kanisa enchenu ekaboka naende batebana cornerstone chief cornerstone yeso omonye erigena ria kona inene nabo ibo yes
bono naende egento chanaroche narenge gokorera na egento ekemo egento ekenene Yesu atagete no obomo Amina. kero mobwataine mobwate obomo omorembe nabo ogocho kiagera tinde ochinga kero bono toigwanane na oyo ominto damarisi aiga ingo bono toromanere bono naende ntoika ase tokomana ntori komanya ng'a Kristo natorete tamo naende rioma neri rikoera iko naende twachamo twatwara omorembe nare kono tosoma Abaefeso 3:10. Amina. Abaefeso 3:10 agoteba ng'ana ki erinde bono ase enchera ya ekanisa obong'aini bwa Nyasaye obore na ching'encho chinyinge bomanyekane na abagambi na abari na okobua kwa igoro. Ing'a bono intuku na ekanisa twatwarire obomanyi obo omorembe oyo ekero twayetwarire naende ntori koyetwara tokire iga igo bwene tomanyekane amo na abagambi na abanto bonsi banyare koyomanya goetera ase intwe bari twamanyire omorembe oyo na obomo oywo oretire nang'o oretire na Yesu Kristo naende bono akare koyoroka ng'a wisdom obong'aini ing'a ekero omanyete Yesu Kristo ekero obwate obomo na oyomino ekero obwate omorembe na oyomino igoro omonto omong'aini. Amen. Naki nare gokorera. Amina. Gaki na inche ento negeira baminto nabere ase nere engiya inyore ekebungo eke gia kabere ekiaba getu chisemo ibere egesieri eke gia kabere ensemo entang'ani twaroche egesieri gia kabere orochere rwa rotang'ani mpaka orwa 10 nigo twaroche obwamate Nyasaye akorigia amo na kero oyo moito nagotukoruskurwa ria ase engoro erime okwegeirie okworokire ng'ana ki enchera yokobwanete kobua ebibe ebi nogotwara ekewa kia omoika omochenu na koigwera amachiko a Nyasaye naende mono naki nechira kia Nyasaye bono ekero orime ase ebinto ebio nakio twaroche egesieri ekio gose orochere orotang'ani mpaka orwa 10 rogotwegeria bono rero egento twarigereirie orochere rwa 10 na kemo mpaka 22 yatwegeirie bono buna ogo-exercise ogokorera egento gekwegeire ime ya Kristo gochia ase abamino bono ki eketwegeire rituko ria rero ng'ana ki amaene bono Kristo egento achete gotokwera kera atokwerete aria ase omosalaba nogotoreta amo nki nakeba neba buna na obomanyi kwamanyire korwa ase amariko neba nogochika kwa Nyasaye kwakobwatire ase obuya gaki kobwate komanyete ase oboremereri bwa igoro unyenyekevu wa roho ogwekeye kwaime yani kende nkeba buna netoto naende obomanyi bori kwamanyire buna netoto yani okwerorera abandi teba buna oikera buna ande gogwasarire omoroberi oriong'o orio Yesu abwate ime ase akire yo moito Nyasaye nabagendete otworokereria tunyara tokogendereria esabari eye iga yobwanchani naende mono twaigerie iga omwarimu natosomire ekebungo eke ekiya sana kia Abarumi Abaefeso 3 yarenga Abaefeso 3:10 yare goteba ng'a abagambi baigoro banyare bakororaki bakorora obong'aini obo obomo inyora shetani abagambi baigoro of course yaiga ntomaete shetani ekero tosoma Abaefeso ntochikokorora gochimotu abo aba shetani atatageti bomo shetani gatagete toruchane tero omonto agende saidi yaye lakini bono Yesu Kristo bono ochire otwegeirie nyoni gwetera ase ekanisa kegere ekanisa ntwaroche nayo no Yesu Kristo akaba omotwe anyara gakoroki ng'ana ki shetani namang'ana ayo okwegeria abanto nayo obokora naende mono rigeri bono ekanisa enchore ya Nyasaye abanto baro bakoraki bakomoigwera na kogenderia omorembe oyo iga. Amina. Igo tweru twensi ase okwagache ekaru eyo monene ekeboronge ekiagera twensi iga nabakoreri. Amina. Ese ime ya Yesu Kristo. Amina. Tobunge ase ring'ane ase eng'encho ya ogosaba omotongia mbuya mono gaki naende mbuya mono gwatosemirie twensi iga tario tore tumanyete lakini aye nayo omosemi omonene twagokeire gokoigwera ande twaigure ase amasomo aye gwatosomirie omonene ande onde namanyete nang'ai amokunire koranche tokonye ase eng'encho ya okweronga eyanda onsi ase tori mamincha tobwere naende tobwenerie tonyare gotokora tobwenere naki tonyare koba amaru bamaya ya obwanchani abande basoma naintwe twenyora tore na obwanchani gochia ase bare Yesu notwanchete naende gwatobwereire onsi omonene mbuya mono gaki ase eng'encho ya oyo Yesu Kristo gwatokwerete omuya gaki twagokeire ime yaye naende twanyarire kobeka egento ekemo
gwetera obwanchani gwaturuceirie ebitange binene biari gocha gotoretera amakweri ya mirere buya mono onyoro obobui aye Kristo aye naye omobui bwa obogima bwaito twagwetigeire ntobwati onde kiatosaire twegene togetera omwana wa Yesu Kristo omotori oito. Amen.